Tänase video teeb võimalikuks batuudimaal.ee, mis lisab igale peole särtsu ja lõbu juurde oma suures valikus mõnusate batuutidega. Batuute saab rentida igale vanusele ning samuti lisatakse ka igal uuel hooajal mõni uus põnev batuut. Lisaks sellele on batuutide rent võimalik koguni 24/7 ja just see annab teile kindluse, et ka kõige viimasel momendil jõuavad nad teile pakkuda sobiliku batuudi. Ning samuti on ka broneeringu tühistamine alati tasuta, täispuutavad batuudid on mõnusad ja pakuvad igale üritusele parajalt lõbu. Batuudimaailm on leitav loomulikult nende kodulehekülje batuudimaal.ee ja ka Facebookist. No tervis kõikil vaatajatele Serious Magics ning täna mängime jalgpalli Tarti, let's go! Let's go! Jalgpalli tartsi põhimõte on võrdne ka päris nolemängureeglitega, ehk märklaua kõige äärmisem kast kahekordistab reaarvu, teine väike kast kolmekordselt. Suured valged ja mustad alad annavad reapunkti ühekordselt. Märklaua keskpunkt annab 50 punkti ning seda ümbritsev ring 25 punkti. Nende reeglite põhjal on meil neli vooru. Tavaline voor, kus saab mängija lüüa märklauale omal valikul. Nõrgema jala voor, kus mängija peab sooritama löögi oma nõrgema jalaga. Oi jummel! Trickshoti voor, kus peab lööma palli keerulisemate võtetega. Ning viimaseks viske ja löögi voor, kus pall tohib enne löögi sooritamist teha maksimaalselt maapinnal ühe puute. Enim punkte kogunud mängija võidab 75-eurose soodustusega Global Soccer Store kinkekaardi. Tegu on Baltikumi suurima jalgpallitarvete e-poega, mis sisaldab nii jalgpallirõivaid, jalgpallitreeningvarustust, palle, putsasid, kindaid ja palju muud jalgpalliga seonduvat. Samuti on ka teil e-poes võimalus saada 31. juulini 10% soodustust koodiga ESTMAGICS10. Kuna ilm on ülimalt kuum, see aitab meid täna jahutada ka Believe Energy Water ehk energiavesi, mis sisaldab kofeiini, ehk siis mis aitab meil kuumuse käes energiat säästa, ning kasulike vitamiine ja veel mitmeid asju. Jooke leiab sidrunilaimi, pirni, õuna, appelsini ja ananassi maitsetes. Believe on leitav nii nende koduleheküljel believewater.com, Facebookist ja ka Instagramist. Kõik lingid on video descriptionis. Siin on meie eelmise video võitja Kennet, kes siis hetkeluga kannab teatud põhjusel mitte Inglismaa särki. Aga kuidas? kuidas, mis te arvate, kas suudate täna ka kinni panna selle ja saada selle hiiglase auhinna enda nimele? Of course, ma suudan. Mul on kerge vigastus, millest praegu paranen, aga see ei peata mind. Võit tuleb koju. Esimene voor on siis tavaline, teine voor on trickshotid ja kolmas weak foot. Oota, neljas või volli. Okei, võtun uuesti. Esimene voor on siis tavaline. Let's go! See on esimene. See oli kõigest algus. See läheb alla mäge juba. Viimane. See kolla. Esimene voor, 53 punkti. 53. Olen täiesti esimesel kohal. Siin on ka meie video, eelmise video viimane koht. Mis te arvate, kas täna suhtu paremini teha? Kindlasti tuleb rohkem kui üks punkt, ma loodan. Väga suured lootused on siin mulle ja mis seal ikka, tuleb koju. Jätkas meelde, you gotta have belief. Siit ei ole enda. Nüüd on. Jätka meelde, you gotta have belief. Pool pead ikka. Jätkas meelde. You gotta have... Oi.
16. Come on. Oh, kõik on kuulub seda teile tõdeda. Kenneth on juhtimas mind praegu 37 punktiga. Arvatud sellega, et ma sai kahe esimese röögiga 6 punkti. Oh my god! 38! Ei, see on tahtus palju rohkem. Või nagu... 12, jah. Okei, pärast sa tahtsid, jah. See on topelt. Oh my god! Selle paardi. Oh my god! No. See on küll 32. Okay, oh neli. My god! See on harjutanud. See on neli ikka, on jah. Jah. Oh, no, iga jääb siin. Tal on kolm lööki veel. Tõen head. There we go! Oh, let's go! Kaks. Viimane. Sul on mingi väike. Kuuele põhjus. Seda on väike. 129 punkti. Saad rohkem kui ühe. Palun midagi paremat kui üks. Rohkem, kui saad kõik ühe. Nii, let's go, vaata. On 25. No way! Oh, please! 100 kordistasin eelmise video skoori. Oo! Kas on triper 9? Jaa. 6 on teo. 6, jah, sorry. 8. Oota, siis ei. Seitse. Ja weak foot! No räägi meile, kuidas see weak foot on. Minu weak foot? Easterni. No vaatame, kas see juht on ka tõsi kohe. Mr. 5 star weak foot, no vaatame. Mul puudub Messi särk, olge mausad, mul puudub Messi särk. Juba vaja kaarta vaata. Oi, ei. See tuleb null. Oi, ommel! Null! Mul lähevad kõik sinna. Noh, ei kõrst teeb omge keegi. Olen pooled löögid teid ära. See on võimalik. Toppel! Kaks veel! Pane korraga. Korra! Tavai! Come on! Mida me ilma Biliffita teeks? Ma oleks surnud. Ma olen mid-table praegu. Ma olen keskmine. Ma olen sellega rahul. Või siis näen Liverpooli. Saan esimese koha. Ma olen unleashinud inner Mo Salah. Noh. Mo Salah. Ta on Van Dijk, jah? Ma olen iga Liverpooli vängija. Mo Salah! 10! Noh, päev. Ma olen done. Kas see on triper? Let's go! 7 Kui kuva! Ja viimane löök! Mo Salah! Kenneth sai rohkem punkte. Nõrgema jalavoorus, kui mina sain oma parema jalavoorus. See on pärsing. Mul ei ole nõrgemat jalga. Ma ei usu väga. 15.
8. Täiesti õige. Oota. Noh, ta lõi selle eemale. 1-2 peal, jah. Ta lõi eemale. Põhimõtteliselt 2 praegu sai. See oli üldse iga. Sul on vabadus olemas, sul on kätt. Jaa. Oi! Kaks. Ouu! Kõi! Ma ei taha väga uhkustada, et ma sain Mattisest rohkem. See oleks nagu disrespectful. See oleks põhimõtteliselt nagu disabled kidi ja kritiseerib. Selle käe pärast siin see käsi on süüdi iga valu löögias, mis ma teen. Okei. Mul on oma teooria ka rahvas, kuidas ma nüüd seda löön. Ootama. See võtab aega. Ära enam seda proovida. Tee midagi lihtsalt. Mida lihtsalt? Ma ei tea. No look! Nüüd ta puhu peal! Oh my! Kui unlucky! Miks mul poiss äärda kogu aeg? Viimane! Come on, see läheb keskele! Vaata see põhjus välja! Triple 16! Damn! Ma siia nii pettunud tau. Või! Mis see Rabona? Ta on nulli rähud. Disappointing. Ta vaatas, jah. Ta vaatas. See on nii rõvem, ta hakkab vaatama, et vaatab mul point. Oi! Kuidas sa siin kutsuvad? Järgmine kolli järgmine ära. Matju Neymar. Kutsuvad siin Matju Neymarit põhjusega. Põhjusega, Matjas! Põhjusega! Oi! Ooo! Me põne siiagi pool sain näin. Ooo! Oh my god! Löö nüüd! Davai! Oi, oi! Oi! Super, hea! Mis ta polli rääb? See on hea vitsi! Oh no, löö!
vaata kaamerasse ka. See on raske. Kolm veel. Kaks veel. Meie oleme maailma parim centerback. Fuers ei ma hakka mainima. Aga mis sa arvad, kas on raskem? Kas on raskem kui trickshot? Kergem. Kergem. Point blank. Kergem 100%. Siis kõik teevad nulli. Oleneb mängi. Oleneb. Kui ma olin eelmine video rista, siis sinu pan pool sai ka lööma. Jaa. See oli jää lähema, kui ma arvasin. Põrka! Ei! Injury! Lik volli meister siin pool. Volli meister! Sa pead enne lööke tegema kurat. Kas pead enne võtma ja ma oleks poolside äkki. Ma olen seda siin ka. Essa koht tundub nüüd suht käest ära läinud. Ma olen siis tegema tugeva roundi ja lootma. Oi, oi! See on esimene kooli. Top striker. Oi, oi! Oi, oi! Virgo, tule räägime. 75 eurot.
sellest saab unistada. Mida sa kavatsed, et esimene 5 euro, mitte Eestiga 5 euro kobakakas just arvan? Kui ma aus olen, siis ma ei teagi. Putsa see küll ei saa sulle ära. Ei saa või? Särk, ma arvan, jah. Aga suuret tänud vaatamast tänast videot. Kindlasti followge ka kõik Instagramis, kes siin videost on osanud. Ka suuret tänud ka Patuudi maailmale, Belifile ja Global Soccer Storyle, kes sponsoreerisid siis tänast videot. Mis siin ikka palju päikest, palju sooja. Mis ikka on mulisen. Loodan, et näidid siis järgmise video. Tchau, tchau!